1986 pen hempre ke hang wang bom pen piningan ke ningkan hong kera se keban pleng tang lo lasi aningkan wang tame paskom KSA karsa alang itum tonte pin pen dilhirong sopialong alang itum hempre ke hang parlimen na vote apong tina parlimen na melang itu kaita dam lapen hala da dharna do lapen ke prime minister home minister apha pinpor lo pajota ethe nilimethang ta 1986 pen lo nilita hempre ke hangalong kacharap do 17 May SSC tum amehang pe thek det pen aphi Konsil Karbian Autonomous Council ka घेराव pala soge disi council bulo bida single ke hai ab si CM do bomla pala so CM ke do bomo hot nili mithang da me disi council long घेराव nang du na banglo dhorom teron elvin teron atum ben si council long hongan bida single CM do bomo dakan bang nai pulo pala council secretariat campus long dak si bida singleng mata bang selang konta arjulo mereka pecat dong kirpen ang cedon tu nangi pulo pala sota nili cerap lo keceng bang bong bang momohut nili bethanga matame habai pulo lo so train ke kape sang paswa sang deng ke claim kaskom KSA karsa la penkargi sotor bakun laso asang deng ke claim mahut nili mithang mata ering solo CRPF tumpet tapi nili tum panang nang pensi nungong jarolong ciklu joni ra misi nili tame katek yang nang lo la sojo ini si hempre ka bangke nili tame non political party long si dokok lo si tame hempre ka bangke nili mithang ta te ba hempre ke hang momatum long ke nili jakong doan agency puno SSC ka song mana nili rapun bo lapen ke kasko matum kanchasko matum KSA karsa risodor batum abaiting hempre ke hang asang deng dilhilong ke baro tame nilihin pen un ange nili cerabdul lapen nili CM mande rahut Karbian long isiapur ke molo lata trena hum sirija ponde lo bang suri thom su se armu yetum nili masor thum social move pada hempre ka permane tum dharna do dam det pen nile tum mola soge Manmohan Singh prime minister etum chetong nam si pinpura lo pikang lo nile CM do bomo lasi api BJP dunjo ya pitame ba dunde ko tame prime minister of farm appointment ensi da tum na chini lo la su ke ajulong social media hempre ka putha etum pinpura lo pikang la sofi bangke toko prime minister pano Narendra Modi phande chitong campaign pinpul lo pina congress ke to bomo hot tame nilo na chitung adun dia ping maslai do EM sujurong para ke hai do usukeron do George Milikala sunadun MDC gali to sitame la penke ala dera reject dera pen ala PGD tame ala sobot nanto la penili pinpul lo pina no la penili tum ajar dingkui pen kace song kalau saat tamen ini mancing dong pidang dong masuk MBL lo la so teng si alang tumhan pinit nami ke bar thulo nili jakong doan ke dam ke bang penceng lo pada ke do ke thai aphan la so alang tumhan budi sore doan ke nili alang tumhan hempre ka putar selang tum ke song ke alang tum ke song ke violence pen kali non violence pen samjin pen Muhammad Ali ke japon bharat sandhi ke long laso kapelong ateng ke selang tum ta ke song lasi laso teng ke nili dan ningat long pen ke cerabdun la pen ningat long ke dondun tada puthot pini sa kami alang tum laso sayang deng pini ke tamlo lasi nili ta not
Kaskom Kancaskom Karsa lapen KSA lasot Sodorbar laso tiri PSI hemlong penselang tum balo lapen alang tumhan nili panan kitong na implon nili alang tumhan tiket pijir tungsi nili non alang tumhan kipidai kangat si nili nondang etarna tumhan presbit long kitong si empre ka putha kami nili alang tumhan kai da kitong da nili pu biniang niata nili Kaskom KSA Karsa tumhan empre ka ngasong tumhan nili pan election ho na cerap tu nang ye non tangka poisa nang cerap dun pen jenglong na tum mo election vote ke jo hotan nil fansi vote na pinai pun nili hang he pinla piniang nianta nili election thol bu pen ke KSA Kaskom Kancaskom la pen kargiri Sodorbar tumhan ne phan yang tuma song hoi pen ne phan election nang campaign dun nang ji puni piniang nianta nili chuning ri pinla la pen de chuning ri la pen ke hempre ke ha song pen nili pati tung te la pen as si tum tame alang tu hempre hang bom lo chesong mo lang tum mata Hemprek pen political party asong ke itu bangke laso ke pangui nang ni sini ya mata teni limit hangga laso song lo cerap dunde ke posi nili laso bangke pati tung lagi sia sayang deng lo non hini bangke atumi bijara so ke song lagi anutinta pinpu alogi piga anutinta araito anutinta lagi ke song nangji ba pinpuro lo pidam lagi arai tu laso dambom hot je pulis atum pala ka chesong tum han lason ke theng ke chok pen bangke nilina tum media hoi pen pini alang tum han condemn lo pen pimbrem lo kusini nilina tum han media hoi pen pachini laso lang sain denge claim nang ne ya no tinta democracy long ke chesong ji arai tu anu tinta lagi right tu lasi lason asa yang deng ke klembo mahut la polis atu mate law and order atu je riso jang tu phan lason areng abuga kapiso bangke nilin bangke pimrem lo kusi ta tu pachini ini bangke nili alang tum ache songa tum ke japona bang Bini ke chok che pensi lason ke dukok lo athe nang tum matha tha ke chengsi ke that bijir lo laso atimo bang ke nang tum chini nang ji bijir laso lam nang ke klang ro ka bang ke pula President of India dak siatalin Katalonji punili tum ka chopapon manting Luis Sarpi siap se kecopapon kal biri sumni suronga juga telon laso nikan phokep ke chok siatalin nikan ke chok ala so hut alang li phansi ka chohan pon lapen rang ta bang pulam chak na pilo amat laso se alang ita Meghalaya ta ke dam ji pura ke dam ji isi asayang dengalang lita cibikok lo Meghalaya dam lo tura dam lo udah bangke Hiruni sia cing ki dinga tum bihari tum sia section bihari tum pala da governor ke bang bujai asa governor ke lunia po atum pala so khaya tum da governor da ta lunia ada Meghalaya governor dat hujai ke bang hodi sia program ho la tum pinpuro lo pido je bijir long kedo atum hanta long le pota pinangji long le pota pianai amal atum nangta ko chetong nam lo dat presiden ke bang hora la governor se appointment and pilo itu chine api social media long se theglong lo da bang ke governor ma pore presiden phan laso pinpuro lo pilo laso ASC Youth Wing Lipson Kro ke hai Pemson Bea ke hai Kuson Bea ke hai tum phan chingwai si na tum laso putha chesong tha koson si bijir long ke kota ke pilong ko
dari pione ete forest along le ke hok tang la pen ke ko wildlife sanctuary along le ke hok tang la pen institution along le ke hok pom tang ki pitang allotment ki pitang la pen apar da me PGR along le ke long le pota pione la sila so pione ba pilong le punang le tum ahin pen je song tha pusi chingwai rapet se lang tum ta je song lo di pulong tamya lang tum dharna dolo SSC youth wing la pen ke ko KSA la pen KNC alang tum ta je song si dak det pen apalang tum west kar biang long tongkamukam revenue circle angkang sikapuri kalau so revenue circle angkang long tame ni tum dharna do tamji pusi ni tame cerap do nota kalau tum dambo mohot dat kiruni procession dolo damlo dak pen sia din ke do pen alang tum ke dak ke PGR bijang ke jo kota long le pota pilong le la pen dak ke do tum ta la ke illegal la si thagle nai putalang tum procession damlo tongkamukam long lang tum ta ko revenue circle office ta dang tum dharna dolo ni likhang mata permission pilong hukum pilong la pen kala tum revenue officer tu ala sa pin pura lota alang tum teng dum lo nanga chiru ya hot bangkret sok bangkret bang krisi ne bang koi ne abang putum phan arenga hu paso de penil da arjulong lo loge nili SP ban pulo la kapeso tumphan aben non mat na pitha bosi lipson be ke hai tum kalexi bangkret sok tumphan amen na pilo loge nili SP ban DC ban hukum pilo non man ingnang namo ingnang na penal tumbe ajojo si arrest lo la pe arrest de pen thi bangkret sok lahai declare back to upon apan ke kiruni thana longwang pe api arni bangela tumphan jela long thai lo lasi laki siga che song dolo la pe next ani ke ko rat che song thulo rat mane la SC KSA la pen KNC la pen SC youth wing atum youth front atum che song lo la pen limata halada council long EM also EM lang non ke MP lo omor sing tiso ke hai len revenue fund to itung lo la pen part ame ko la dorsi rong hang MLA fund to itung si la pen ke Kalbiang Autonomous Council long board chairman ke to sa thegam sa pen cheng lo bon tiso ke hai tum pen pen ana tum tamya da dum lo dum pen si oda ke tong no si oda ke ni to thagle po hukum pino ni to thagle po supreme court order te ke ni tum ke la ke thagle po si nang tum chicha no ko pen na pang da ko no si ni tum ta pang da la so det pen a phi ni leader all political party hang lo student organization ke to an la pen ke political party ke to an lapen ex MP, ex MLA, ex minister, ex CM, ex EM, ex MEC tu man anta hangat lo lapen present MP MLA lapen ke EM MEC tu man anta hang lap lo lapen Karbiang long organization ke doan akape organization Bengali organization dolo, Bihari organization dolo, Assamese organization dolo, lapen je belek asong di dalam long aso organization penang tanah organization dah hangat lo. Jate mau pilih tuang bong komunal kelas abitan lagi apa. Lalu lada ke aronri pen ke dua tumpan PGR tumpan kathale ni dia asang deng sikit dengi. Lasi ada weta cekroi sar nangi pusi, kalau su cekroi lo. Dia pen api. Lam cepito itu NS pen api
Apia bangke CRI pilo Hulram Terang ex minister alang lain pulo je high power committee seng nangji. Tasi pulo laso seng nang pulo soteng